Hi, hello. Bahai tong, kaham de tong? Kaham khe tongni bagwi belai no hambai. Tei omo hai tei tini je salainai je chini India o do phainai jora no naiwi belai no economic down thangnai, belai no GDP kwrainai chini India o. Hwnkhe bono nahawi chwng tini haiwi twma khaiwi yapri sewi bo chwng omo hai je GDP kwrai tongphuru bai khe chwng kaham wng manai, bai kheno omo tiro achai malainai. Twma khaiwi bo omo hai tak GDP kwrai thangnai, tak GDP kwraimani bisingo no sorkar bo tabuk job recruit khaimaya wngnai, job namaya wng thangnai. Tamni hwnba boni oro se rang kwrwi wng thangnai, bo bahai khe job nanai. Tei plus robot mangno tak dunia o phai tongo, robot mangno tak phai tongo. Tak naidi, like ATM hwndi, tabuk nini gari swnamani machine hwndi, factory hwndi, ta restaurant hwndi, pura no robot mangno tak phai tongo. Hwnkhe borok mwnwi sono samung nangya wng tongkha. Tini hai jora o kom wng tongo samung nangmani. Haini mano job bo recruit khaimaya wngnai, private bo khaimaya wngnai, tei plus government bo khaimaya wngnai. Khe omo hai jora o chwng twma upai wnglai sinai, twma khailai sinai? O upai no nahawi no tini nwng bai idea rok share khailainai, idea rok share khailainai. Naidi tabuk twma cholai tong, tabuk social media cholai tongo. Naidi tabuk kwbangma ni bazar o thung pare bondo hwnphano nini oro ma thoya, mui kwthwng ba jephano ma thoya hwnphano nini oro net pack tongmani kakya, net pack kakya. Nini oro nwng mobile o je thwng tongmani, internet thwng tongmani, bono nwng yakai thang maya. Bono nwng daily thwng tongo, regularly thwng, hwnkhe bai kheno kwbangma borok thwng tongo o manwi no. Hwnkhe o manwi no tini hai o chwng use ma khairwk sinai. Tini hai o naidi do chwng nainai mang sing tongo, tabuk khoroksa video swnai rwlangkha, bono chwng nailai langkha, bono nailai langkha wnglai tongya de. Chwng bwswk bala nailai sinai, chini net pack le brung brung pai tongo. Hwnkhe o chwng nai tongmani le khoroksa income phai tongo. Hwnkhe chwngbo bo hai kheno chwngbo naijaknai, chwngbo naijaknai jak wng pai hwnkhe chwngno bo bui kwbangma borok nainai na bwle, chwngbo nailai hwnkhe chwngbo nai tong kwbangma no, hwnkhe chwngbo naijaknai hwnkhe chwng video kaisa khailai hwnkhe chwngno bo kwbangma nainai wngnai bwle. Khe nainai wngnai bai, naima bai nini oro bo income phainai de phaiya? Oboisoi definitely income phainai, nini oro jepha kheno income phainai. Ei boni twi no tini salainai. Hwnkhe tabuk video khaini thang hwnkhe no do. Video khaini thang khe nini oro tabuk confuse tongma o. Twmano twi video khainai? Twmano twi video khainai confuse tong de. Puila swkang wansugwi naigra di nwng. Puila swkang wansugwi naigra di nwng. Nwng twmano ma mlai rwgwi tong, nini oro knowledge ta tong. Ta tong tong nini knowledge, nwng maths de knowledge wng tong, ba nwng ri tabani de wng tong, ba nwng podre pod borokno nwng kaisa kaisa phwrwngmanai jat nini oro kaisa knowledge tongnai. Tani oro manwi kaisa no rwngma hwnkhe no o manwi no joto no phwrwngma, borokno phwrwngma o. Khe nini oro kaisa kaisa nini oro rwngmung tongnai. Hwnkhe bono nwng naigra di, twmano expert wng tong, twmano rwng tong. Hwnkhe bono naiwi nwng video khaiwi nwng social media o nwng sarogwi, palo sarogwi nwng tabuk joto bai nwng naijak maya de, naijak lang hwnba tei nini kaisa kaisa nini views bang thang hwnkhe, kaisa kaisa nini YouTube ba Facebook song kaisa monetize khai rwla hwnkhe nini oro income phaini lama wng thang ya de. Tei alka kwbangma bo tongo, bo bo tongo. Khe wansugwi naigra di, wansugwi si naigra di. Nwng tabuk no tong twi si nini je knowledge tongmano si nwng kwbangma borokno si help khaiwi si nwng phwrwngwi manai, borokni bwskango bachawi borokno nwng guide khai manai. Wansuk naigra le ba, nwng bo plus chanai, nini knowledge bo barai thang phinai, plus kwbangma borok bo chai thangnai nini o phwrwngmani bai, bo bai swrwngwi borok bo hai thangnai. Bwswk bo hai sera wngnai ya de, wansuk naigra le. Hwnkhe borokno omo hai lama bo nwng, omo hai lama borokno phunuk thangma ha je nwng je rwng tongmani o twma twma khai phailai aswk rwngkha. Bono sai thangkhe borok bo swrwngte swrwngte borok bo agok thangnai. Borok bo nijeni yathai bachani wng thangnai. Bwswk help khaimani kaham wng tong. Bwswk kaham. Tei plus nini oro nana tiya product tong ha hwnkhe wansugwi naidi. Tabuk do pura digital wng paina, pura video isi yok liya, isi ma khai sinai. Tini khayong pha se khwna pha se isi yok liya ma khai sinai. Tabuk nwng dukano wngdi, tabuk nwng kobo kok restaurant rok ha, nini je recipe rok, nini je chajaknai rokno bono video khaiwi nwng share khe khe nini video like wngkhe langkha, oro jaga location oro oro hai hai. Tani oro kaisa manwi product rok ha, bono nwng video khai rwla ha, bui nuk phila ha, wow, bui chajak la hwnkhe phai phio nai nini oro. Khe bo hai khe se kwbangma nini information details rok mao. Khe jepha khe se o video ni speed, aswk je video speed, bono jepha khe se ma khainai ha. Tei se yokliya bo wng se thang ha, duniya swlaijak tong ha. Future no se nahor di. Tini present cholai tongmano no nai di, tini present bo ma hai wngsai se tong ha. Hai phano tini present no simi ya, bwskangni salo twma phai tongnai, bwskangni salo twma phainai, bono buchi rwngma hwnkhe nwng kuchuk kala ha. Tani hwnmani le do, age bo CD cassette phalwi gwnang pha chama khana, rang pha ajima khana, tini hai CD cassette nwng bazaro thang phal nai di. Khoroksa swk di khosanai, waisa khosaya tini hai o. Haini bagwino jorano buchi rwk di, jorano naiwi rephre rwk di. Hwnkhe bono nwng video bai khe face khainai, tamni ro knowledge tong ha, jepha tong ha, hai phano nwng video face khai maya wngnai. Camera bwskang phaiwi sawani nini himmot phaiya wng thangnai, himmot phaiya wng thangnai. Hwnkhe boni bagwi no do, boni bagwi khoroksa mentor nango, khoroksa guru nango. Nono step by step phwrwngnai, bai khe nwng kanai, step by step phwrwngnai. Even tini ang je wng tongya de, ang bo guru najak, ang bo guru nai swrwngwi, course nai swrwngla ha. Bo bani tini jora tei aswk jora tei wng tongkho, mas kaisa se kaya kho, aswk bai aswk wng tongo. Tini ang video khaiwi mistake khaiwi, video khai mistake khai kwbangma ang swrwng tongo, learn khai tongo, oro bisingo ano kwbangma khaimani bisingo swrwng tongo. Hwnkhe omo hai khe ang tei bosor kaisa jora ang swrwng thangla hwnkhe ang bwswk rwng thangna. Hwnkhe bono ang nahoi belai no khusi wng tongo. Hwnkhe no boni bagwino ang tini omo hai khai tongo, hwnkhe nwngbo khai di, nwngbo khaima bo. Hwnkhe nwngbo o opportunity no swrwng di. Haini bagwino ang knowledge nwng bai ang share khaini muchungo, haini muchung share khaio. Hwnkhe nwngbo swrwng rwk di. Hwnkhe o course no nawi no, o mentor guru nawi no nwngbo swrwng rwk di. Guru nango chwng. Guru nango, guru sara chwng aswk rwngmaya wngnai, daiti rwngmaya wngnai, haino guru nango. Haini bagwino guru nai nwngbo swrwng di. Hwnkhe no o guru rwngni boni oro course bahai khe nanai, bono ang link o rwi rwnai, description o link o rwi rwnai. Oro jaga o nwng click khaiwi nwng course o join khaiwi details naima o, tei nwng o course no purchase khaima o. Khe purchase kheno tini hai o 1990 taka kheno borok sales khai tongo. Kheno o manwi bai nwng bwswk kwbang phaida khaimanai, bwswk kwbang nini business growth khaimanai, tei personal nwng kwbangma borokno help khaimanai. Naikhe tini hai o kwbangma rwngya tongmani, ongko pha rwngya tongo, hai pha rwngya tongo, hai pha kwbangma rwngya tongmani. Nwng khaimanai ha, nwng help khaimanai ha, help khaimanai nwng. Yes. Hwnkhe boni bagwino khaidi, o course nawi nwng swrwng sidi, nwngbo tini hai lockdown no sak sakno prepare khaidi, develop khaidi, nini knowledge no bare rwdi, tini hai o jora si. Yes, hwnkhe no boni bagwino nwngbo khaisidi. Hwnkhe no aswkno hambai, tei course no nawi nwngbo swrwngwi sak sakno develop khaisidi. Yes.